Bang mĕt wa ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Mơnit anai kơmơi kiăng ră ruai ƀiă kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang Dêga ta ră, ră anai Yuan rŭng răng kơ mơnuih ƀing hmâo hrăm ar tui sơkrưm ană. Anŭn anai hmâo mơ̆ ayŏng adơi plơi pla ta tơña rai kơmơi yua hơget ƀing Yuan anai ñu hyu mă abih hră mơar ƀing hlơi dŏ sang krư̆. Mă mơ̆ng rơnŭk đưm dih truh ră anai. Anŭn hră ñu răng biă mă ñu tui duah hră mơ̆ng thŭn 2001 dih. Hră anŭn dŏ sang krư̆ anai đa hră mơi anai. Lu hră arăng mă hră sang krư̆ sa lĕ kơñăm kơ hră sang krư̆ dua lĕ hră mơi. Hlơi hmâo nao abih pơ ñu. Tơdah ƀu ƀuh, ƀu hmâo nao ƀuh lĕ, tơdah ñu ƀuh lĕ hiư̆m pă, ñu nao krư̆ kơ lĕ. Lăm sa thŭn ñu krư̆ hlâo, ñu krư̆ dơ̆ng 10 thŭn dơ̆ng. Yua ƀu brơi kơ lĕ hră ƀing ñu anŭn. Anŭn ñu lĕ hră anŭn brơi nhà nước bảo quản kơ tơlơi hră mơar, ƀu brơi ană ƀôn sang djă ôh. Yua dah ană ƀôn sang djă ƀu thâo ôh ñu lĕ. Yua anŭn. Anŭn anai tơña rai kơmơi yua hơget lĕ ƀing ñu hyu duah, hyu duah hră. Ƀing dŏ sang krư̆ mơnă anŭn. Anŭn tơkâo ta kơmơi ƀuh anai ayŏng adơi ƀuôn mĕt wa plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah kơmơi thâo. Mơi ƀuh. Yuan anai lĕ ñu abih mơneč laih, abih hơdră laih, abih mông ñu laih. Ñu ƀu thâo nao ngă ta jing. Ñu mă krư̆ krư̆ laih. Ñu mdjai, ñu mdjai laih. Ră anai hơget ñu ka mdjai mĕt wa. Anŭn anai brơi ană ƀôn sang thâo. Lŏ kơmơi tơlơi čun, kơ tơlơi yơh tơlơi biă. Blung hlâo mơi bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, mơi hŏk ƀă ih sem dlăng. Mơi bơni abih bang kơ ih hmâo mơit rai tơlơi tơña kơ bruă kơnuk kơna tui sem, hlơi dŏ sang krư̆ mơnă, laih dơ̆ng hmâo kơ hră mơi, hlơi tơpul đaŏ kual hơjăn hmâo hră mơi yua hăng tơlơi đaŏ. Hlơi tơm brơi blem tih ñu lĕ, tơm hră mơi dah kơ djă lui, dah kơ čŏp lui brơi kơ ih, abih pơ mơi. Anŭn kơ mơi thâo, wai lăng mơi thâo hăng ih lĕ abih bang mơi quan tâm tơ ih hơdip. Mơ̆ng bruă mă, mơ̆ng vay vốn, ñu lĕ lŭm ta yơh, kơnuk kơna kiăng đầu tư, tạo điều kiện công ăn việc làm ñu lĕ. Anŭn anai ayŏng adơi ƀôn sang ah, kơmơi thâo anai, kơ tơlơi hră mơar anai ih thâo laih. Yua dah mơ̆ng anai pơ anăp, hmâo tơpul phái đoàn, ñu iâu mă bruă tổ chức nhân quyền quốc tế, tui sem dlăng ƀơi anih lŏn čar tơpơngư. Yua anŭn yơh kơ ñu huĭ pơmă ană ƀôn sang ta brơi hră anŭn. Laih dơ̆ng hmâo hră mơi, pơdah hră mơi, yua anŭn ñu huĭ. Pơ ñu dŏ ƀôn krong ƀơi arăng lĕ mơi hmâo krư̆ ôh ñu lĕ. Ƀing mơnuih ƀôn sang Dêga. Mơi hmâo krư̆ tơ ñu ôh. Yua anŭn anai, arăng lĕ tơdah ih lĕ hmâo krư̆ yua ƀơi lĕ, ih brơi mơi nao. Anŭn ñu dŏ hơngah anai, anŭn anai tơdah ñu mă mơ̆ng lơ 12 tơm dih. Ƀing ană ƀôn sang tơpă tơpă wai lĕ ñu hyu duah tơña kơsem, hlơi hmâo hră mơar brơi tơ ñu. Hră sang krư̆ anai. Anŭn anai brơi hră anŭn lĕ ƀu djơ̆ brơi đôč, brơi ñu bảo quản brơi, laih dơ̆ng prăk ñu brơi mơ̆n. Pô brơi hră anŭn. Yua dah hơget lĕ, mơ̆ng anai pơ anăp ñu rŭng pơmă arăng trŭn. Yua arăng trŭn, ƀu djơ̆ arăng trŭn thông qua mơ̆ng jơlan tơ ñu ôh. Arăng trŭn, arăng trŭn rĭm sang ñu iâu đaŏ tơ ya. Đaŏ, dŏ ƀut kual hơjăn anŭn, ƀu kơmŭt hơpul ñu ôh. Yua anŭn yơh, ñu huĭ pơmă. Laih huĭ arăng pơmă hră. Tơdah nao ƀuh arăng pơdah hră anai ƀă ƀing ñu lĕ. Arăng nao hăng tơlơi cấm vận. Yua anŭn hă anai lĕ ñu plư djăp anih, tăm yơh djăp kwar, djăp tring. Ñu ĕp hlơi ñu hmâo krư̆ laih đưm đă hlâo dih. Nao tơña kơ lĕ hră mơar. Anŭn anai tơlơi mơi ră ruai mĕt wa ah, ta ƀuh lĕ, ta lăng hră mơar ta ƀu yua ôh. Anŭn yơh. Ƀu yua sa mơta ta kơt ôh. Hla a, hla a mă ih kơ đa, đa lĕ kiăng kơ lĕ sang krư̆ hă kơ yơh. Samơ̆ hră anai yơh arăng ñu iâu bằng chứng sống mĕt wa. Kơnơ̆ng ih, tơ ñu, ñu lĕ, pô anai hmâo đương sự samơ̆ ih kiăng krư̆. Samơ̆ ñu lĕ hmâo sang krư̆, tơ arăng ƀuh hră, arăng pơdah hră anai, pơ anai hră hlơi anai. Ƀơi anŭn ñu djai, Yuan iâu chất vấn mĕt wa. Yua anŭn tơlơi tông klôm mơi mơtam mơtam brơi ih, ih anăm rŭng răng sa mơta tơlơi kơt ôh ƀing ih kơ hiăp. Pơ kơ tơlơi hră mơar. Tơm ƀing ih mơit kơ mơi mơi hmâo laih. Laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp, kiăng tơ mơneč Yuan kơ ñu rŭng. Ñu kiăng tơña hră mơar. Samơ̆ lĕ ñu ƀu thâo nao ngă tah. Anŭn pă mơi anai lĕ mơi hmâo abih kơ ƀing hră sang krư̆ mơnă anai tơm čô anai. Hră mơar tơm čô mơ̆, tơm hră mơar kơ tơlơi ƀing dŏ sang krư̆ anai lĕ ñu hmâo hră mơar đa kơ kơnuk kơna mă hĭ ƀơi ủy ban. Đa kơ công an mă hĭ ƀơi anih trại giam dih. Kơnơ̆ng kơ glĕ rơngai rơngai sô đôč. Yua anŭn tơbiă mơ̆n ñu huĭ, pơmĭn ñu ƀu thâo nao ngă anŭn ñu ngăn cản hĭ ñu mă hĭ hră anŭn ta ñu mĭn. Samơ̆ ñu ƀu thâo tơlơi ñu ngă anŭn lĕ jing ƀu đač. Anŭn mơ̆n ta brơi ih ayŏng adơi plơi pla, mĕt wa khŏm tuan, ƀing ih anăm rŭng răng, anăm huĭ ôh. Brơi ih hiăp, kiăng ta ih ƀuh. Ƀơi tơlơi bằng chứng lĕ, tơlơi hră mơar kơ mơi hmâo laih. Ƀu djơ̆ hră mơar anŭn ôh bằng chứng Yuan hiư̆m mă ôh, kơ mơi anai bằng chứng. Tih, ayŏng adơi plơi pla dŏ čăt kơñao đĭ bằng chứng mơ̆n. Yuan ñu bằng chứng sống anai Yuan ñu lĕ. Anŭn yơh ană tring. Yua anŭn mơi mơdah anŭn ƀing ih anăm huĭ, anăm kơdŭn ôh. Bruă hơget ih thâo, bruă hơget ih ƀuh, ih ruă, ruă ruê sĕ anŭn. Lŏn ala, laih dơ̆ng čư̆ čan, kyâo pơtâo mơnuih mơnam. Ñu dŏ ƀu hmâo đĭ piar ôh. Anŭn hiăp anŭn. Laih dơ̆ng tơdah arăng tơña ih, hiư̆m pă ih ƀuh hơdip Yuan. Ih lĕ klă anăm yơh, tơdah mơi hiăp ih ƀuh lĕ mơ̆, mơi ƀu hiăp ih thâo lĕ, ih lăng sang Yuan, sang Jrai, sang Jrai. Ñu hrŏm mơ̆. Laih dơ̆ng ñu, ñu hơdip hăng mơi mơ̆ng đưm đă rơnŭk ñu hmâo čep hmâo, dŏ pĭt hiam klă kơ mơi ôh. Mơi đaŏ ñu mă krư̆ mơ̆n. Mơi nao čŏng tlê ngă hma ñu mă krư̆ mơ̆n. Sĭt mơi hmâo jơlan tơlơi hơdip. Ƀing ih kơ yua tơm yang ƀôn sang. Anăm huĭ ôh. Pơ tơdah ñu lĕ lŏn kiểm lâm, lŏn kơ nhà nước. Rừng kiểm lâm. Kiểm lâm, đất nhà nước lĕ hlâo, lŏn ala mơnuih ƀôn sang lĕ hlâo. Anŭn người ană ƀôn sang kơ hlâo. Kơnuk kơna phrâo ană ƀôn sang rŏh đôč. Yua anŭn tơkai ñu kuar lĕ ta ƀu thâo hmâo kơnuk kơna kơ ñu ôh. Ƀing ñu miền Bắc, ƀing ñu wai lŏn miền Bắc tih. Anŭn ană tring ƀôn sang. Ƀing anai anăm huĭ. Yua dah hă anai lĕ ñu abih, jơlan, ia kơ abih, ñu abih laih. Ñu ƀu thâo nao ngă ih tơ̆ng ta. Anŭn tơdah ih ƀu thâo rŭng, ƀu thâo rŭng răng, lĕ ƀu thâo huĭ ôh, anai dih ih či dưi yơh. Ƀu tơdah ih rŭng, ñu dŏng nao hăng ih, rai luč tơ ih yơh. Yua dah kơ lĕ, yua dah Yuan ñu thâo, ñu ƀuh ih. Lĕ pơmĭn ih kơ ih čang. Yua dah lĕ lu mơneč, ƀu djơ̆ ñu pơdjai, ƀơi ih trực tiếp ôh, Yuan yua ñu pơdjai ih gián tiếp. Hiư̆m pă trực tiếp, hiư̆m pă gián tiếp. Trực tiếp lĕ ñu djă thŏng ñu tlŏ pơdjai ih, čăm ƀing ih hăng tlŏ hăng kê. Anŭn ñu yua trực tiếp. Gián tiếp ƀu hmâo ôh. Ñu pơdjai anŭn. Ñu kă blan ih, thut ih, tăp năng ih mă hăng kơčŏk tra, ƀôdah kơphê, ñu ih, ñu hĭ. Mơ̆ng anŭn anŭn 3 thŭn ih hơdip, ƀôdah 2 thŭn, ƀôdah 6 blan. Ih ƀuh yơh, ih hơdip ih djai yơh. Anŭn ñu ngă. Ñu tơlơi khŏm. Pơ ih nao khŏm tơthi thâo dih. Khŏm tơthi kơ kơnuk kơna ñu mơ̆n. Laih dơ̆ng. Ia drao ruă tơm mơ̆ng ƀing ñu mơ̆n. Hĭ thâo ƀing ngŏ mơ̆ng akŏ truh yŭ, yŭ truh akŏ găp ñu sa đôč. Yua anŭn ñu sang mơ̆n ta dih. Mrô sa mơ̆ng anai brơi dih thâo răng. Ih ƀing ih răm răng ôh thŏng rơbŏk tơlŏ ñu pơnah phao ñu pơdjai ih hmâo ôh. Ƀing ih răng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Anŭn mơ̆n ƀă. Ia mơñum anai. Laih kơ kiăng hăng ñu kơphê anai. Hă anai tơlơi ñu hmâo ia drao ñu yua kơ tơlơi ia drao ƀu kơ ñu lĕ ta kăt thâo lĕ mơ̆n, ñu lĕ anŭn ƀu kiăng, mơñum. Ƀu kiăng kơ kơnơ̆ng pĭ mơ̆ đôč ñu lĕ. Tui ih hmâo ƀơi grê, ñu pĭ ƀơi tlôn grê ih dŏ. Ñu ƀĭ tăm yơh. Biă drah ƀah dŭng tăm yơh. Ñu ƀu yơh. Jrao ñu. Yua anŭn ñu hơnai ƀing cộng sản lĕ hơnai ñu lợi dụng ñu ngă tăm sĕ anŭn. Anŭn brơi mrô anai lĕ brơi ih thâo răng. Mrô sa ta ih thâo gôp gôp. Anŭn tăm ta ih pô. Ƀing ih khŏm khôn khéo hăng ta ñu. Khôn khéo pă hmâo ƀing ih khŏm iâu laĭ Ơi Adai lu. Anŭn anai tơlơi. Tơdah ih ƀu kơnang ôh kơ Ơi Adai, ih kơnang kơ ih pô, ih kơnang kơ prăk mah, ih kơnang kơ thŏng rơbŏk, anŭn tơlơi ƀu dưi kơ ih. Yua dah abih bang bruă Ơi Adai ñu hmâo laih, brơi laih tơlơi thâo. Tơdah ih kơƀah tơlơi thâo, ih kâo tơlơi thâo mơ̆n. Yua anŭn ih či hmâo mă yơh. Hăng ñŭt ñu tổng thống Donald Trump đĭ anai, hiư̆m pă tương lai Việt Nam. Laih dơ̆ng pơ mơnuih ană ƀôn sang Việt Nam hiư̆m pă ñu jing. Anŭn ană ƀôn sang. Anŭn mông anai mơi bơni abih bang met wa khŏm dŏ ƀôn sang mơi mơtă tơ anŭn, brơi ih pơñen glaĭ hơdră. Laih tơgơ̆t ih đăm huĭ ôh, ƀu djơ̆ ñu mă hră ôh ñu mơ̆ tơtui. Hơnai lĕ bằng chứng, hơnai lĕ bằng chứng sống anŭn kơ mơi. Lu ƀing pơñao dih. Laih dơ̆ng tơm ƀing hră ih, ƀing ih mơit mơ̆ mơi hră mơi anai, hră tơbiă sang krư̆ mơi hmâo abih laih mơ̆n. Ƀing ih đăm huĭ ôh. Yua hơget ih kơ hiăp yơh, hiăp kơ ta ih ƀuh. Kiăng ih thâo, anăm pơdŏp ôh, anăm huĭ kơ ñu ôh. Ñu ră anai ala abih, ih abih ñu lĕ yang ƀôn sang. Anŭn Jrai New Free pơčeh, ră ruai, bơni ƀôn sang khăp ih sem lăng khăp tơmô, bơni ƀă.